Tau ka. Tắt điện thoại của mày đi. Bạn ơi, tắt điện thoại đi. Tắt điện thoại của mày đi. Pin điện thoại đi. À, tắt đèn điện thoại đi. Thov tias koj tsis paub kuv lawm puas yog? Thov tsis paub tus neeg zoo nraug nej siab phem siab nyoog siab txias ntshav. Kam yeeb kam dau. Koj puas nco koj qab koj cov lus? Koj ntag peb nyob kom teem qab quaj puas yog? Koj nco ntsoov na. Nco ntsoov tab sis yeej paub tias koj tsis nyiam, tab sis xyov cas koj hais li ntawd tsis paub xyov cas. 8 teev, yog no 8 teev, hmo tom qab tsis paub mas 9 teev. Ob hmo xwb koj xav npaum yog. Tham ob hmo xwb tsis paub xyov cas tus kheej li cas, xyov cas tus kheej li cas, tab sis thaum koj hais ntawd puas tau. Paub tias yog koj tsis nyiam lawv cas kho, tab sis koj yeej cas koj tsis hais ntxov, koj tsis nyiam cas koj hais ntxov, koj tsis nyiam cas koj tsis hais ntxov. Cas hnub no koj hais ntxov, yeej paub tias koj dam tij lawm koj yeej paub tus khuam koj tshaj ntawd. Tab sis nej txhob pom thov nej. Yeej paub tias koj tswv yim loj dhau lawm, thov txim pab koj li. Tsis yog tus neeg zoo nkauj tshaj plaws nyob ntiaj teb no yuav tswj tsis tau koj, tseem tsis tau koj nrog kuv mus ntawm peb tsev. Koj txhob xav tias koj cov hais lus yeej paub tias tam sim no Tus tub li, tus tub li tub no ntshai li os, mab taij kab. Không rảnh, không rảnh, từ từ, từ từ. Các bạn thấy rồi, người yêu này. Này, này, không yêu thật là đừng có đùa nhiều nhá. Mày đùa ít thôi. Đừng có mà đùa nhiều nhá. Kuv tseem tsis tau nrog kuv mus tom tsev, nws yeej tias nws tsis paub kuv, nws tsis nyiam kuv. Bố láo nhỉ. Cái thằng này bố láo nhỉ. Ib paub tias, tab sis lawv yuav lus mas tsis paub, tab sis paub tus neeg xwb. Oj.